sikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po! Uy, mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Akean. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga! Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's another Manic Monday! Buena Ronda! Buena Ronda! Kumusta aton weekend? Kumusta ro mga pangga, mga darling, mga sweetheart naton nga somehow mayad ro mga naka-spend some quality time kaibahan do anda karon nga mga pamilya? Or iba nag-spend it anda kuno nga mga quality time sa bugangan. Ay, daog ka man una, SP? Ay, ikaw, Vice, daog ka. Pila ing amot kato? Aton ngara nga mga langga nga mga politiko nga naila man, aki magdo diversion road from Banga to Caticlan. Naila man ta sanda ki magpakita sa tawo nga nagabugang sanda. Ay, ay, ay. Bawag. Ay, sorry gid, ay, ki. Bawag man kon bawag. Ay, gabugang ngani ro, kuan na, si. Ro iba man ta ana nag-agto sa beach, nag-agto sa mga farm. Ro iba hay nagmekos-mekos it anda nga mga projects. Naglibot-libot sa anda nga mga hasyenda. Ro iba nagkumpuni sa mga kun ano nga samad sa anda nga panimaeay. Kabay pa ro relasyon nga nasamad hay makay-o man. Ayusa eagi ron, ha, kung nagsunggod si misis kimo. Ha, mister? Dapat hay magpalanggaanay, ha. Hindi mag-upad ro mga palanggana. para nga indi magpalanggaob. Anyway, June 3, 2024 eon kita, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Kumusta? Sipot eon do mga Recognition Day celebration. O, hay siin dayon maagto rato do mga estudyante kara? Nano ro inyo nga pagaobrahon man? Magiging katuwang ayhan kamo it inyo nga mga ginikanan sa sueod it inyo nga mga panimaeay? Ay, tao, kon may mga piyesta-piyesta pa gid kara sa buean ngara it Hunyo. Anyway, sa tanan mat-a naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, literal nga kaparte eon ku anda nga patag-adlaw nga pagpangabuhi rong hugod nga ginatawag. Bangon, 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 bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! First Monday of the month pa eang kita, indi magtinamad, indi maglinabad. Sa tanan naton nga mga matanseros out there nga nagapamati katon makaron, sorry gid, nalilipatan kamo't pagtamyaw, ha? Ay, pila eon do kilo karne't baboy makaron? Pila kilo karne't baka? Nano makaron do mga isda nga usong-uso sa aton nga mga merkado publiko? Mantener man kita kara it kon nano runa nga barato, purutpot nga mga isda. Pila eon man ayhan, by the way, ro igasaka it mga petroleum products makara nga semana? Buena Ronda! Buena Ronda! Wa it pag-ungkat nga pagtilinaas it presyo. Bahala eang ro pangabuhi makaraya ngara, matira ang matibay. Ay, dali lang eleksyon, by the way. Kamo lang pag-istorya una. Gahugom man dong linibo kinyentoson. Nano pa baga ro dapat gid nga istoryahan sa pamulitika iya sa probinsya't Akean, nano gid abi ro igabag-o? Sistema? Leadership? So be it. Bring it on! Buena Ronda! Buena Ronda! Sa pagaabuton ngarang eleksyon, by the way, pila sa mga punto nga ginababantayan naton nga sa gihapon ngani, pauman-uman na lang. May mga reminders, may mga ginakampanya, may mga programa rong Commission on Election. Pero pangutana, matuman ayhan do? Code nga ginatawag. Code-coran it niyo. Pero sambilog sa sigurado, magapit-gapit sa kamatuoran nga kon pamatian mo, kon sin-o literal nga may budget, sin-o literal nga may kwarta, imaw ro magadaog. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon wa ka't kwarta, ayaw it pasaga-saga. Duyon kuno rong realidad sa politika, although may ina mat-ana nga naila man kunta aki magkuno panerbisyo. Ay, kon wa ka ngani't budget, nano matuok ka lang dos pihak. Tapos manugid-sugid ka kon nano ginanerbyos ka eon. Indi ka mapakali. Literal ka nga ginabuwisit sa mga movements it imo nga mga kontra sa politika. Mapasimpatiya ka dayon sa tawo. Ay, mana si Gidas, mana pinanupod na na't kwarta, wa kita't nakakita. Ay, ina ka man, kita mo ngani, aga man wa ka to ga-file it imong complaint sa Comelec dayon. Puro ang silinangag, pa-victim effect. May akon ta kaya nga istorya karon, makon duyon man ta randang feedback. Ay, may masabat man ta sambilog nga aton man nga kaapin. Di kon pag-i-mention ana nga pangaean. Mao ron aki mana eleksyon ta ra. Ay, kon wa ka't imo't kwarta, ay paghipos. Buena Ronda! Buena Ronda! O, di baga? Kon may ina kamo nga mga napamatud-an nga mga ginpangkasuhan abi mana dahil sa mga pilang ka mga paggapas sa mga Comelec guidelines, tsurba ek-ek. Daghi kita't kopya iya para nga basahon ta. Oy, nano rayon, himadla sanda ron? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa alima it aton nga mga politiko, pasaeamat kita kon hiagto kita sa mga literal nga public servants nga Ulikid katon, nagaulikid sa mga pobre. Bukot nagaulikid sa kon may sueod andang busa o uwa. Aro na't aro realidad. Mientras tanto, duyon man aton nga ipamana, ipasa sa aton nga mga pamatan-on, ipasa sa aton nga mga inunga. Bulok man kunta nga tradisyon, galing alinon mo hay may kwarta. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa inyo abi halimbawa nga lugar, kon may mabatian kamo una nga bag-ong pangaean, may una nga ginatawag nga newcomer, ag may una man nga comebacker. Am I grammatically wrong, Kasimanwang Maria Leni Rebito Imahima? Kon sa eskwelahan kuno hay repeater, no? Iba ro achiever, iba ro repeater, iba ro comebacker. Mayad mat akon ina kating hiagto kanda, bisan alinon mo ta atang kontra kanda. Wa kat pagdaog dahil siyempre kita man eagi it mga tawo. Okay ta kamon kon si daya abi mana ngara hay magbueos-bueos eang sanda magpamilya, kita man ta naton mehoras. Indi na pag-itao ro panghimanwa sa mga tawo nga ginapatihan nanda. Iba ro daeagan kon nang pino-ino. Anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, again, nagapanerbisyo man kita ag magaililiba kita hasta alas 6 sa agahon. Paagi, of course, sa rondaay kara nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano nagkatabo kon nagligad ngara nga Sabado it gabii, Domingo, bilog nga adlaw, kaina't mag-aaga? Mga balita, impormasyon nga literal nga may kahilabtanan sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan, by the way, nga mga gasoline station, sa tanan nga mga arroz kalduhan, bulaluhan, mga restaurants nga bukas eon agahon pa, oy, welcome gid sa aton nga palatuntunan, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Agi kita kaina sa may atubang it, sa bagay, siin gid baga ro ginatawag nga atubang man? Area Tuting Reyes Street, kon sa siin abo una nga mga nakaplastar nga mga nagabaligya't anda nga mga paninda nga mga tinug-an-on, mga panakot. Good morning kinyo tanan-tanan, mga ma'am and sir, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan nga mga bakeries, sa tanan nga mga talipapa vendors man naton, agahon pa nagbugtaw. Good morning kinyo tanan-tanan. Sa mga pangga, mga darling, mga sweetheart naton nga kaina pa nakabangon, nag-init eon tubi, init tutay tubi. Init tunay tubi. Init to tubi, kol, kol inita ko. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ay, nano? Buena Ronda! Buena Ronda! Batyagan man ninyo ayhan do pag-asenso ko banwa't Kalibo? Nano ro mga grounds, by the way, ha? Nano ro mga checklist ninyo runa? Napahayag baga ro mga madueom nga mga lugar kon gabii? Apanghigtan eon baga ro mga may rabies ngara nga mga ayam, nga mga libat? Napasemento baga ro mga lubak-lubak? Nag-angat baga literally aton nga pagpangabuhi, pilang porsyento? Nanong klaseng angat ro aton nga ginausoy? Adugangan baga ro aton nga income? Nagbaskog aton nga ekonomiya? Kon nagbaskog aton ekonomiya, nag-umwad ro income, sin-o ro nakapanginpueos? Buena Ronda! Buena Ronda! Mabatyagan baga ra ag makita sa tagsa ka mga humay ag suea nga una sa aton nga mga lamesa? Kon si board member dati nga Subiet de la Cruz, no? Ro humay ag suea sa kada lamesa. Anyway, sa tanan naton man nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa bilog nga isla't Boracay, sa mga taga Manoc-Manoc, Balabag, Guindiabag area, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibahay, Tangalan, Macatol-o man sa Maninole, Solibacom, Mindanao, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Welcome sa aton nga pagpangalagad. Buena Ronda! Buena Ronda! Speaking of isla't Boracay, hay tourist destination ta. Paano ayhan id-iron? Paano ayhan i-implement it Local Government Unit of Malay? Municipal Tourism Office, kay man ginasugid nga dapat tanan nga mga tourist destinations iya sa bilog nga probinsya't Aklan, smoke free eon! Buena Ronda! Buena Ronda! Smoke free na, vape free pa gid. Naging host kon nagligad nga semana rong banwa't Nabas, ha, sa No Tobacco Day. Nano man ayhan, nagsueod sa anda nga mga paino-ino it aton ngara nga mga igmanghon. Ay, may mga naga-feedback nga, ay, kami eon mat-a nga mga baraka nga nagabaligya't sigarilyo, kami nga mga vape eon man kara rong naging sentro ku daya kara nga istorya. Ham-an it buruyon kami nga ginakontra nga nagabaeayad man kami't buwis? Abi, pang-usuyon eon lat-a kunta baea rong mga naga-manufacture ngara't sigarilyo, no? Tanan na lang nga mga kuan ngara haw, nga mga posible nga mga ahente nga nagapangbaligya, nagapang-door to door, baraka to baraka nga naga-deal it mga sigarilyo. Abi pangdakpa eon lang tanan da. Ha, para sa rama lang kita tanan, damay-damay na. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa nyo na lang abi ipang-raid ruyon ngaron nga mga tindahan nga may mga kuan una, nakabalandra nga, o, may mga vape kaming baligya iya. Busa nyo na lang abi ro panghimos tanan para sadya. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangabay, like, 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 share, share, share aton ngara nga palatuntunan, mga kasimanwa, ha. May live stream sa gihapon kita, of course. Mabatian man kita via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Sa mga neighboring provinces naton, good morning man kinyo tanan-tanan. Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, Negros, Bacolod, Palawan, Masbate, siin pa. O, sa mga kasimanwa naton sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! San-o pa baga maabot man, by the way, ha? Rong resulta kong water sample ina sa may area it shipyard, sa pila pa ka mga magapit nga area it suba sa Lagatic, ha? Nano, contaminated gid man ayhan it lube oil sa natabo ngato nga oil spill kon nagligad nga Domingo, mga kasimanwa, 1 week on. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay nano ra indo masunod kon mapamatud-an nga contaminated? May kinamatarong ayhan do pilang ka mga fish cage owner una nga literal nga manukot. Kanyo sanda manukot? Sa shipyard o sa tag-iya it duyon karon nga barge, mga kasimanwa? Buena Ronda! Buena Ronda! Maselan nga mga istorya nga ginasakyan man it politika. Pati ro mga wa ta haeabot sa oil spill, ginapangutana pa. Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad man ta ki kon may mamati sa hutik it pila naton ka mga local authorities. Magbuuligan eon lang kunta baga? Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, alinon mo ngani? Ano, may mga personal nga kontra si Engineer Jonathan Salvador? Habay rusan baga rong concern parte sa oil spill ngaron? Alas 5:20 aton karon nga oras, mga pangga, mga darling, mga sweetheart, ha? Ala, sige, inyo nga mga pagpanamyaw ngaron, ayaw ron pagbug-a, ha? Hawid kamo, hawid kamo sa live stream ta, mga kasimanwa. Don't worry, be happy. Pagkapanumbalik man kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO DCO nga may D3. Mabakeal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man eh, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga-saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-ano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa ano po, blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa pinali nga porsyon it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Bago ra aton nga mga pagpanamyaw sa aton nga live stream, mga kasimanwa, ginatawag ta gid rong atensyon it kontraktor sa ginaobra ngaron nga widening project sa, o hambugon ta gid abi nga rehabilitation sa area it Balete. Mga boss, paki-check nyo man abi inyo nga mga kwan ngaron, mga reflectorized ngaron nga mga signages ho. Ay wa gahayag, madugom. Kun wa ka't iwag, bugto ka. Although hambagon ta man nga. Saea gid ta't motorista kun wa't iwag anda nga mga saeakyan. Buena Ronda! Buena Ronda! Tagdo eon baga nga, ano tawag karon, electronically, kuan, may naga-run-run baga ngaron nga iwag, kasimanwang Vince Imahe, partner sir. Anang arrow ngaron nagahueago, may iwag dapat ron. Hay nanoy kaina ngato, hay wa ta kita to't kuan, wa't iwag. Madugom! Buena Ronda! Buena Ronda! Aton man lang pag-angga kenyo ron, hay wa man ta naila may madisgrasya una. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangabay nga ta baga, obrahon ta eat-a ra aton man nga responsibilidad, di ta pag-ipasa sa iba nga mga driver ay kun isukot kamo kun may madisgrasya, kundi nag-awat. Buena Ronda! Buena Ronda! Ila kamo balik-balikon it bintahoso nga tawo nga madisgrasya dikaron ay from time to time, babalik-balik sa inyong opisina. Ini, naukod ako niya, sige. Wa abi kamo't iwag ron, nay, ngayo ko't bulig. Sugid kamo dayon sa mga amigo nanda nga mga media, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, kasimanwang Zao Yasa, good morning. Kasimanwang Vince, my partner, sir, ha? Good morning, happy Monday, Kas Malbert, the good vibes man. So, ay, Kasimanwang Bol Simanin, good morning, listening from Ibajay, no? Have a blessed Monday to all listeners and viewers. Salamat gid nga abo. Kasimanwang Roderick Reino, kay Mr. Rolito Rojero sa Japan, good morning kinyo runa. Kasimanwang Mark J. Tarcanido Gregorio, partner, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! And again, Kasimanwang Marlo Selva, good morning man kimo na, bro, ha? Sige, Konsehal Michael Villanueva Solina, Brad, thank you. May be good, ano ra? Thank you. May be God, ano ra? May kulang yata, ano? Be good to us, June. Okay, sige. Thank you, thank you man. Ha, Kasimanwang Maria Lenny, of course. No, good morning and God bless and have a blessed Monday. Thank you so much. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:29 aton nga oras. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, happy Monday. Ano mga balita? Kas Malbert, may sangka eaeaki iya makaron sa aton karon nga Kalibo PNP, matapos nga imaw ra nga ginareklamo nga nagpauwak ana it order it raya kara mga ilimnon ag raya kara nga pampulutan, Kas Malbert. Tapos? Ay wa ta gali imaw it pangbayad. Ay, oy. Hay, wa imaw naghambae, kundi ako lang kunta nagbayad. Dali man lang ko istoryahon. Dalha iya ing kwarta, ako mabayad. Wa imaw it kwarta. Magaling wa imaw it kwarta. Nagkinapkap imaw sa anang buwisa nga iya man akong kwarta sa buwisa, ay. Dali eang mana. Kumbaga, wait lang. Wait. Bo, wait lang. Ay, paalin, nano ro disposisyon kana ay kun wa ka't kwarta, pila ra ana nga amount in-order na na tanan? 5,534. 5,534. nga tumataginting, Kas Malbert. Daywang kasako ta kuntang bugas to, no? Pila, may kaibahan imaw, as per report una, nga nag-inom? Solo imaw, Kas Malbert, nga nagasueod sa reka ra nga bar, pero ana karang ginhimo, in-order ta reka mga pulutan, reka ra mga ilimnon nga, Kas Malbert. Ag ana ta karang ginapinanagtag, no, sa mga customer idto. Nagpinanupod ta imaw reka ra nga ilimnon. Gayo pa Paskwa, tapos gayo pa ro campaign period, basi may plano imang politika? Ay, bukon naman taga-iya ra, Kas Malbert, kasi anang lengguwahe, Ilonggo. Di, way mo ginahambal nga maabusar ko akon di. Ginatag ko man sinyo sumsuman ko kag limnon kag. Tapos anang ginahinambal, may pamilya man sa Kalibo, may sa Batan, o kung siin man nga lugar, Kas Malbert, tapos ginahinambal na nga, haangkit ko nimaw it ayam. Di siya, kita ra anang mga ginahambal. Mayan, way mo naghambal nga parente ko man tong ayam nga to. Ito man naghambal bang-aw na. Ay, sin-o man makaron, pinatugog una, ay ki. Iya pa imaw sa guwa, Kas Malbert, kay padayon pa, no, ra pag-ablatter it aton karang investigador. Nag-ano imaw ra, ano da ana nga ugo, nagasabgay eon sa desk, no, it aton karon nga Kalibo PNP. Kay bahan ro ana karon nga tuo nga alima. Anang ginaeugban, Kas Malbert. Ay, paki-describe abi ang itsura. Ano, tangos man ang ilong? Gwapo man. Nag-ano abi imaw eh. Or decente looking or nano man? Decente ro ana karon nga panuksokon, Kas Malbert. Bali, imaw ra nakasuksok it itom nga t-shirt, tapos naka-short, tapos may tag-sandals ngara nga pang-eeaki ro ana karon nga suksok. Oo. Siin kuno imaw nga bar nagsueod? Hindi lang naton i-mention. Basta rikara ra sa may Jaime Cardinal Sin nga bar, Kas Malbert. Ginanerbyos siguro ro mga bars ngara kon amat kon gina-mention ang mga pangaean, no, di ba? Warning and directional signal ang ba ni Kasimanwang Vince Imahe kay ina. Hay bali nano disposition kana initially karon? Ay, way mo kabayad. Bali, ano na ira, Kas Malbert, no, ano imaw ra, ipreso na imaw. Oo. Bali, makara ginapa-medical eon imaw it aton karon nga pulis sa aton karon nga provincial. Ag ibalik imaw iya hay di maistorya tungod ngani hilong, Kas Malbert. Ay, may mga CCTV man una ron, hopefully, sa mga bar ngaron nga nasa mga area, ag para nga makuanan man, ipakita man kana anang inobra rayon para fair man kana. Wa ta ko katanda, sir. Ay, hara, may video iya ho. Sige imong in-order. Ay, saea man dayon abi ron, in fairness it daya nga bar ngaron nga kon natan-aw eon baga, nakita eon nga wa eon sa kapasidad nga mag-decide it insakto, indi eon mana imaw maistorya. May-ada mat ginpinasugtan man ninyo nga mag-order. In fairness, di ba? Kamo man karon kasayod, gina-analyze man ninyo ro itsura ko kuan, ko customer ninyo, kon may kapas pa baga imaw ron nga, bukon man sa gina-undermine mo. Ginakuan ta ninyo ako, sir, ay, may kwarta ta ko iya. O, bali, pakaiwa na nga beses ra, Kas Malbert, nga nagsueod sa karon nga bar. Ko una ngato hay nagbayad man kuno imaw according sa waitress. Ruyon man nga bar anang ginsudlan, Kas Malbert. Ag rayang pangaywa ngara, syempre, nagpanalig man ta sanda, una nag-agto ina. Ag syempre, customer hay naga-order, hay anda man ang ginaserbehan, Kas Malbert. Pero sa oras eon nga sueuktan, wa mat inugbayad ra. Ay, kaguoy man. Alinon mo basi kon sari-sari abi ro rason kon hamat nagasueod ro isaeang ka customer sa bar, no? Gusto mo ma-entertain ikaw, chill, chill, relax, relax. Galing sa kon sari-sari kon do nagsueod nga intoxicating beverage sa ana nga tiyan, masaka rong espiritu sa ana nga utok, no? Posibilidad ma-brown out ka eon dayon karon. Ro bilin naman kimo karon hay ro kuan, ro speech nimo, bisan nga naganguay ka. Ngani nga sa mga kaistorya or mga kaistorya mo karon nga tawo, no? Mahalata ron kon abi hay indi ka eon kabilhot man, bisan gamit lang ngani't mga tinaga, indi ka eon kabilhot. Na, wa man kita gahambal nga gina-blame naton tong management, kundi nga, ano baga, maging lesson learned man kanda. Parang indi pagkuanon, indi paggayahon it iba, mapahilong-hilong man baga ako. That's why importante, CCTV, kumpleto kamo una. Para magamit man ninyo kon in kaso nga file-an ninyo't kaso. Ag kon anano nga kaso ro i-file kana. No, sige. Wa man ta imaw, medyo ni, wa imaw pagliaba ko mga bouncer una, indi kabayad. Wa man ta imaw, Kas Malbert, ginsakit na it bouncer. Na pati ro Duyon abi man ang mga tawo idto. Oo. Kon ngin-a nagpinanagtag mo ta abi imaw. Polite man ta imaw nagpinanupod it rikara nga inom. Wa man imaw nagasusinggit-singgit. Wa man imaw it mga ruyon karon nga action, Kuys Malbert. Ruyang gid mana wa imaw nagbayad it ana karon nga bill ngara. Oo. Pagguwa iton karon nga bar. Mayad kunta kon may maamot kana ngato. Ay, nabatian namon kaina sa report to sa Energy FM mo, wa ka ting galit kwarta. Ay, hara o, maamot lang kami man, kahuya kimo, kahuoy ka man. Ano trabaho na? Sambilog, sambilog man ako para sa hataw-an mo kabii. Oo, gani. Ano mga trabaho? Alas 2 ta abi, Kuys Malbert, sa ana karon nga closing, ay alas 2 kuno nagasara ruyon karon nga bar. Ay, wa ta gihapon imaw, imaw sa ibabaw nagainom, Kuys Malbert, wa ta gihapon kuno imaw nagahueag sa ana karon nga ginapungkuan. Ag sige na, sige pa namong order. Ginhambae niya imaw nga stop on the order, tungod ngani closing ngon, closing time, Kuys Malbert. Ay, naga-insist gihapon imaw nga ma-order imaw, madugang imaw. Ag nagtawag it pulis sa Kalibo, agud nga marespondihan idto, ag nagresponde ra aton karon nga SWAT idto, Kuys Malbert. Ag ano man ta, matawhay man ta nagmunot, no, sa aton karon nga mga pulis. Iya sa aton karon nga Kalibo PNP. Oo. Ag indi man abi nimo pwede kawkawon anang personal belongings karon. Be, tan-awon ta kon may, siin imong wallet, siin imong kwarta, indi man abi pwede. Wa man ngani, Kuys Malbert, imaw it wallet da. Ay, oo. Ana ngatong daga hay may buong imaw kuno ngato, hambae it bouncer. Okay. Tapos may alin pa imaw to? Ano nang daga? Lighter. So, yun. Pero mga wallet, abi mana, may kwarta imaw, hay wa ta, Kuys Malbert, pero ana karon nga mga IDs, wa man. Oo. Para matumod kung sin-o imaw ra. Ay, ginpanupod ana na to, basi obra unta na nang alibi to nga gintao ko ta kanda. Mga tigpila man ta ayhan, kon may initial nga ginplastar una. Sin-o ro, may una ro complainant, by the way, nagsunod or wa? Iya ro, ano, may bouncer iya, tapos tug waitress nga gin-orderan, Kuys Malbert. May aton karang interview, no, sa masunod lang karang programa, aton nga pamatian ro interview naton sa rikara nga bouncer, Kuys Malbert. Sige, no worries. Ano ba na karang i-file nga kaso or complaint kara ay? Indi man imaw pwede sa malicious mischief, wa man imaw nag-abusar, di ba? Wa man imaw nagpang-away rito sa sugod. Illegal, ano kaya, ano, illegal generosity. Pag ginhambae mo nga generous ka, maalwan ka, eh, no? Galing wa sa lugar. Paano ba ay? Si Kasimanwang Vince Imay kara ro mayad magtugda kon anano ro posible kara nga i-file kana nga kaso. No? No Tobacco Day. Duyon anang kaso. Sige, iba pang balita kung may inha pa. Kahapon, Kas Malbert, no, may aton kara haagyan nga aksidente rikara sa may bahin it Barangay Buluang sa banwa it Numancia. Ro eaeaki ngara nga nagapungko ta imaw sa karsada, Kas Malbert, kaiping man ana karon nga motorsiklo, hay nag-ano ta ngani, nagapaligos sa ana karon nga tugo. Bali, sa ana nga lastro, pagtan-aw abi namon kahapon, madya sa ilong halin ro ana karon nga igo ana, Kas Malbert, hay nagbalik ba idto si mister, hay syempre, wa pa ta karesponde idto nga responding team. So, nagbalik imaw idto, hay nga sa baba ta gali, Kas Malbert, ro ana karon nga lastro, nag-ano ta, nagaduyloy sa ana karon nga may liog ro dugo. Pati sa anang tuhod ngato hay may ano ta, may dugo ta, Kas Malbert. Hay sa pag-usisa idto, may kaibahan imaw ra gaban self accident, Kas Malbert, ang aksidente ngara. Ag haresponde hara aton karon nga taga-PDR Aklan ta ro nagresponde kara, Kas Malbert, kay kahapon man, hasueang abi naton do ambulance it MDR New Washington. So, idto nag-tap lang sa PDR, agud nga ro PDR do magadaga or magaresponde, magatao it kara nga first aid, no, sa rikara nga naninahan sa aksidente ngara kahapon sa may Barangay Buluang sa banwa it Numancia, Kas Malbert. So puro rescue team ro nakaresponde, wa pa nakaabot sa atensyon it aton nga police at the time. Wa pa. Okay. So, basi kahapon abi, hay wa kita nakit-an pa idto sa pag-agi naton, Kas Malbert. Oo. Pagbalik lang ni mister, hay taga-PDR kuno idto ro nagresponde sa area, Kas Malbert. Oo. Ay, kapin pa kon basi self accident pa lang man matuod. Okay. Sige, sige. Okay, thank you so much, Kasimanwang Joy. So, raya na ro aton karon nga inisyal nga report, magaling sa may area para sa patas ag matigabuson pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Mary Jude de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:40 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Apisar nga wa eon man na it klase, pero may mga opisina, no? May mga kasakuon gihapon kita, literally, mga kasimanwa. Pero importante sa tanan, di kita magkalipat mag-DTX 500 kada adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani imaw man ro pinaka-power antioxidant naton, ha. Imaw ra rong nagalimpyo, naga-wash out, naga-flush out, nagasilhig it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan man pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason it ginatawag cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga di maghubag ro aton nga atay bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500, mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Revendors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Yan. Di man nimo mahambae nga damage to property, wa man it nagkapusa baga rito, ay wa man nag-abusar. So, ano-ano ra ana kara nga posibleng complaint, no? Sa aton nga mga kapulisan, ag anano ayhan do mga sistema it pagpasabat sa pila naton ka mga customers kon halimbawa maka-commit it duyon karon nga klase nga, ano ngani matawag karon, paalin mo ron mahambae nga, ano ron, hoax? Illegal unforgetfulness. Indi man nimo mahambae nga duyon. O, nayang, wa ngani imaw it inugbayad sa ana nga gin-order. Mabiro na. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero siyempre, pabayaran dun kana, no? Buoe lang imaw it abogado kon gusto na na. Abi, basi kon pagpati mo, pag naumpawan eon imo nga taw-an ka't bill, no? Kamubahoe ta ra. Paalin ta ra, sin-a nag-agto ro mga gin-order ko ngara, no? Okay. Uy man. Sige lang, may mga problema ta sabon dun ag nagpati imaw nga ro pagsueod na na sa bar, pagpanglibre na na it sumsuman, inom runa hay makapahagan-hagan sa ana nga problema. Buena Ronda! Buena Ronda! No, aton man abi kara, actually, sa part it aton nga mga bar owners, bar operators, no, Kasimanwang Rosario Yecla Matera, nga may ano man baga, may pag-care, no, sa mga customer nga ginatawag, "Sir, okay pa ikaw? Kaya pa nimo?" No. Magawa man matuod, ma-offend man do customer. Basi wa kat imo't kwarta runa, ha? Ag duyon niya ron nga istorya, mag-create pa sabon it wa haeabot nga impresyon, no? Sa daya kara nga bar owners runa, ay mga sigurista ta gali bana sanda iya ra, indi la ako magbalik iya, no? Indi ko lang pagdaghon akon nga mga friends, indi ko ra pag-i-recommend sa iba nakon nga daya kara nga kuan, nga bar ngara, ay ining mga kuan gali ra, sigurista. Anyways, Kasimanwang GA Heradora, good morning na kimo, ha. Happy, happy birthday kay Nong Walter Eusebio. Saeamat gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Yan. Sa tanan nga mga members it Heradora ag Eusebio family, una sa may Altavas, Aklan, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Yan. Ano pa nga mga family? No. Ay, sa mga taga-Tagbakan, Poblacion, Altavas, Aklan. Mga members it Pasol family, Bracamonte family, Resolis family, Bayona family, Pasol family again. Ag ano pa gani? Nalipat eon ako. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, Pilais family, good morning man kinyo una. Buena Ronda! Buena Ronda! Speaking again of No Tobacco Day, may nakaistorya ako kon nagligad nga Sabado. I find it a little bit awkward, no? Nga wara na abi nga gin-mention is, ro istorya ta abi mana parte sa duyon ngaron hay haraho. Naalarma mana rong mga company ngara it sigarilyo sa posible nga, ano ngara, sa pag-divert it atensyon it pila naton ka mga igmanghod nga nagapanigarilyo sa ginatawag vape. Basi kuno kon malugi sanda. Buena Ronda! Buena Ronda! No, hay nano rayon kon malugi to, actually, no? Mga kasimanwa, nautod abi ang bukong istorya. Galing ngay kapanumdom man ako, kon naga-worry ro mga company it sigarilyo sa kakompetensya nanda makaron nga vape, nano sanda ma-request sa nayang no tobacco, kuan ngara, mga agencies nga ginatawag para nga iistriktuhan pati ro mga vape, kumbaga, damay-damay na. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Randy Santisas, shout out. Sige, good morning kinyo una sa tanan nga mga members it Santisas family, no? Sin baga ra hay. Pero nagsugod man ta sa akon nga kuan, Pinoy-Inoy, katunog abi nana sa mga taga-Makato ba? Tama, no? Mga Tinasas family, good morning kinyo una. Kasimanwang Lydia Labadan, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Aton ngara hay una kita sa ginatawag nga pagsuporta sa programa it gobyerno. After all, wa man kara't iba nga makabenepisyo, kundi nga nayang maging smoke-free ro aton nga hangin, no? Makalikaw sa second-hand smoking, especially kay mga young ones, abi ra nakabutang dikara, no? Sa immediate release ngara nga intended sa event kato nga natabo kon nagligad nga May 31, no? Mga kasimanwa, kon sa siin imbitado man dong Energy FM Kalibo. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay. Pero ginausoy naton ngani kara rong ginatawag nga, kuan baga, pagiging seryoso, no? It aton nga Department of Health, national government, sa dayakara nga kampanya. Okay. Sorry kara ro mga smokers kon halimbawa ma-strictly implement, no, dayakara. Ngani may mga bagay man abi kon amat nga somehow may mga exemptions, no? As a matter of fact, ro iba nga mga maeagko nga mga establishments nagakilaea sa kinamatarong it tagsa-tagsa katon. No? Kinamatarong sa, halimbawa, pagpanigarilyo. Okay. That's why may mga zone sa ginatawag karon una, no? Okay. Sa mga nagapanigarilyo, dikara kamo. Bisan sa mga maeagko ngara nga mga malls, may ina. Ina ta kamo tanan mag-ililimpon, hasta magsuyupan kamo kinyong aso. Okay. May mga lugar kamo nga pwede kamo maka-vape, vape abi man una. No. Manami man da actually ka kon katon man. Pero galing ro punto baga is, when it comes sa pagiging seryoso, no, hangawa kita, haman nga may pilang ka mga nakikita kita riya sa Kalibo especially, not even sa may Kalibo, nga may mga nagabaligya ngani it dayakara nga mga vape. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga nagahambal hay iba't abi mana ro vape sa sigarilyo, sa vape abi mana hay kemikal. Hay man sa sigarilyo, bukot kemikal don. Buena Ronda! Buena Ronda! Pag hinamba abi naton nga kemikal, basi ro aton nga pagkasayod sa kemikal hay duyon ngaron nga mga bueong nga gina-spray sa ganas. Tanan nga haeos nga bagay may chemical composition. Buena Ronda! Buena Ronda! Duyon ta. Okay. Hay, ro iba nga mga baraka previously sa duyon ngaron ngani kay man mga ma-recall ko mga 5 or last year, no? 5 to 6 months, mga last year gid abi, nga may mga naghutik katon nga mga baraka, nga mana, iya mana kaina ro taga-kuan, gina-check mana kon gabaligya kami sigarilyo, et cetera, and et cetera. Kunta mana, partner, pare ko, hay indi ta mana kabiro anda nga hingabuton. Hay gabaligya man lang man mana kami, ag naya nga gabaeayad man kami it permit, gabaeayad man kami it mga buwis, hay kabahoe abi ro amon ginansya dikara ag nakakabulig, bisan sa pag-ano lang, ma-cope up namon amon nga renta. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay kunta mana ro anda tang pangdakpon kat mga ahente nga nagabaligya't sigarilyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay, so nano baga rong mayad? Sin-o ro dapat nga dueaon? Sin-o ro dapat nga arestuhon kon kinahanglan? Mga kasimanwa, is it do mga maintok kara nga mga baraka or even mga maeagko nga mga baraka nga nagabaligya't sigarilyo or do mga ahente? Buena Ronda! Buena Ronda! Paano mo man ngani masayran nga ahente hay may una ta akon amat nga nabalibot-libot sa mga banwa, nakakotse. Manaog, may ginasipit nga daya nga pinakite nga sigarilyo, no? Tapos masugod do sa baraka, ahente ta gali to. Buena Ronda! Buena Ronda! Bagay may choices man abi kita, bakae kita, indi. No? Tapos kamahae pa man ko animal nga sigarilyo ngaron. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga pilang anyos nagliligad, pilang ka mga brand ngara't sigarilyo, kita naton may mga paskel-paskel pa ron sa mga baraka. No? Makara, kon may una, pipila lang man. No? Nahadlok man ngani. Dati ron, gina-advertise pa ron sa mga radio station, sa TV, sa mga newspapers, no? Ginlimitahan eon sanda't gobyerno ron makaron nga dapat indi na pag-i-promote do mga hazardous ngaron nga mga sigarilyo, may mga health hazards, no? Magingawa man kita kon amat ngani ngara, ro mga soft drinks kon sobra-sobra man. Wa man ta kita gahambae nga nagausoy kita't kuan kara. Ginaturo naton sa ro iba nga anggulo, kundi base man sa mga ginahutik katon nga mga information sa iya man mana baga it kami ta mana nga mga baraka. I don't know, wa't ako't ideya fully kon ham-an it kamo gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Maybe, nagasugid man lang man sanda nga hapapaingtan sanda, no? It aton nga local government unit of Kalibo, quote and unquote, ha, napagdidiskitahan kon sa Tagalog pa. No? Tikitan niyo man mana kami iya, no? Makuan dayon kami, mabayad man. Pero ginataw-an man kami it permit. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero permit ba't ninyo ngaron sa baraka, sa operation inyong baraka, I believe wa man kamo ginataw it permit nga magbaligya't sigarilyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Dahil kara nga bisyo, actually, makuan eot ara, naging part eot ara abi it sistema, no? Nga indi ta nimo mahambae madali-dali nga, "Psst, ungkat ka eon ha." No? Bukon it duyon, kundi ga-undergo kat ingkara't isaeang ka program. No? Sa idaeom it paggiya it Department of Health, no, Provincial Health Office, Municipal Health Office, may guidance kat ingkara nga ginasunod. May, kumbaga, cleansing program nga gina-provide ro aton nga Department of Health. Buena Ronda! Buena Ronda! Gabalik abi ra actually, no? Abo ako't mga nakikita nga nag-uungkat, mga kasimanwa, ro iba ngani naging SB member eon makaron. Ay, dahil kanda, para kanda hay, kuno kaya gid, kung gusto may paraan. That's why ako personally naugot ang sa duyon ngaron nga mga hambae ngaron nga kung may gusto may paraan. Kung do purpose man lang ngaron, ma-sense mo nga padayaw-dayaw, ipahiya mo ro tawo, makaron gid ang pirmi ron. Pero kung sanda nga lugar, walay man gali, oh, kita ko, magpanigarilyo man gyapon. Panigarilyo man gyapon, so wa man gali gyapon it, kumbaga, garantiya gid nga ungkat ka't pilang buean, nagabalik. No? Nagabalik, mga kasimanwa, sa sistema una abi. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga nakilala ako personally nga mga nagapanarabaho sa mga maeagko nga kumpanya, no? Actually, mga tawo ngaron, mga decision makers. Literal nga naging kaparte ko anda nga breathing system, ro pagpanigarilyo, gwa sanda ron, ma-attend meeting, maggwa mangan-angan, manigarilyo. Nakakaisip man it bag-o nga mga suggestions, no? Ngani nga, daya kara nga klase it bisyo actually is maselan, no? Indi nimo basta-basta nga pag nakakita ka it tawo nga nagapanigarilyo, halimbawa, ikaw hay isaeang ka law enforcer, kay maabot gid sa punto nga kon makasita ka, wagas mang-away ka, ayaw gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi pwede nga mang-away ka't imo kara actually, dahil ngani daya isa man ka quote and unquote, kinamatarong. No, ngani ron pag-abot sa mga ilimnan, may kinamatarong man do mga pagahilong nga magpahilong. Buena Ronda! Buena Ronda! Importante maging responsable kita sa mga bisyo naton. Bisyo sa babayi, bisyo sa manok, et cetera and et cetera. May-ada kunta kon sa iba man ngato hay ro ana nga bisyo hay pagpanerbisyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Asa ka pa. Alas 5:57 aton nga oras. Kasimanwang Alan Velez, good morning sa mga taga-Lezo rina, Bayangan Village, good morning kinyo tanan. Kasimanwang Nolita Cortez, thank you so much. Get a blessed Monday ahead of us. Buena Ronda! Buena Ronda! Bantayan, iba pa nga mga balitaan sa literal man naton nga pagronda sa palibot. Gin-iban kita sa aton nga pagayagta paagi sa rondaya kara nga palatuntunan, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Of course, aton man nga navigator, kasimanwang Jerome Lastimosa. By the way, sa tanan-tanan nga mga nag-like, nag-share, sa padayon nga nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much gid, ha. Sa inyo padayon nga desisyon nga kami ro inyong ibhan sa daya kara nga agahon it Lunes. Sa inyo nga load, data, et cetera and et cetera. Indi kita magkalipat, by the way, magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos, kabay unta mga blessings nga mag-remind katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Kabay, literally, maging blessing man kita sa iba. Partner naton technical, Chief Noriel Pastrana, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO, kon Chief Executive Officer, and at the same time, KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena Ronda! Buena Ronda! Energy FM. Energy. Hi, Pangga. Oh. Adjective.